Ez xapiyaya bi evîna tu. Min yêzana wî nebeno. Mivatên qey ti min a. La ti mi çi zanayînî ti xayîna. Bin re bin tu gorê me aşey û yew hêviyê min raşey. Ti qeyîleke hela re berez bimire. Eno deryayê Sînayîş evîna torê re mirê mende. Tu deste xincîr û maşe ena qesba lî mellete adir de û ti dûrî re dûr kena temaşe. Tu ez fista miyanê kopê vore û roj bi roj pencê her re bideşe. Ey awrê tu nişenî ena zerrî pişikê mi peleznenî û ena leşa mi yê cif verdanî. Ey yara min a bêwefa zerrîya mi to ser ha erafa. Ena zerrî di cuyêna la te ha xwezî kişena ayê tu pey niya.